Lo spille mer dat Spill Spidolino Léierrallye. Ech hunn do schonn puer Vokabelen einfach esou preparéiert fir ze spillen. Mat dem éischte gi mer hei op de bei den Iesel. Ech hunn hei, ech léieren elo vum Franséischen op Lëtzebuergesch, hunn ech hei Cheveux, dat ass Hoer op Lëtzebuergesch. Do maache ech eng Ieselsbréck vu Cheveux op Hoer. Hoer. Wat, u wat erënnert Iech dat spontan? Zum Beispill fir mech ass dat Oah, iergendeppes wéi en Ausdrock vu Oah, dat ass jo cool, oah. Cheveux, wéi kann ech dat elo matenee verknäipen? Zum Beispill do huet een, kënnt aus dem Coiffeur erëm an huet seng Hoer ganz, ganz, ganz komesch, amplaz dat se geschnidde gi sinn, si se dobäi gewuess, huet ganz vill Hoer am Kapp an du, du, du gesäis dat an du sees do, Oah! Also Cheveux, Hoer, oah! Ok. Wa mer dat elo e bësse memoriséiert hunn, gi mer bei den nächsten a mer huelen deen nächsten. Apprenti, do siche mer eis och esou eng Ieselsbréck eraus, Apprentie, dat ass Léiermeedchen, wann Apprenti ouni e ass, wär et Léierbouf, mee hei ass et Léiermeedchen. Wéi verhalen ech dat? Maacht eng Ieselsbréck, Apprenti, Léiermeedchen. Wann der dat gemaach hutt, gitt der hei weider, huelt der den nächsten, Fruit, Uebst. Maacht erëm eng Ieselsbréck do. An da wann der hei sidd, do musst der jo eropgoen, ne? An da musst der eng Kéier, kontrolléiert der eng Kéier, Cheveux, Hoer, ok. Wa mer dat elo hei op d'Säit, da komme mer hei, drécke mer hei weider. An da huele mer den nächsten. Un avocat, en Affekot. U wat erënnert Iech Affekot? Maacht eng Eselsbréck tëschent Avocat an Avocat, Avokot, Affekot. Dann probéiert Dir dësen hei erëm erauszefannen, Apprenti, Léiermeedchen. Hunn ech dat erausfonnt? Ok, da kënne mer weidergoen. Hei esou. An hei stelle mer dohinner. An esou weider. Ech loossen elo mat deenen 4 sinn. Dann gëtt et mer hei erëm weider. Do, hei kontrolléiere mer erëm, Fruit, Uebst, sou. Da komme mer op hei en Ereigniskaart, well hei, do kommen nëmmen déi schwéier Wierder, déi heiten hei, wou eng Klamer drop ass. Do géife mer dann eng Kaart huelen, dat heescht, do si loosse mer, maache mer, maache mer näischt. Da komme mer esou weider. En Avocat, en Affekot, do, ok. Da gi mer weider. Da komme mer hei bei Apprenti, a well dat, well do eng Klamer ass, dat ass e Wuert, wat schwéier ze verhalen ass fir mech. An do huelen ech dann eng Ereigniskaart aus deem Pak hei. An ech muss da dat maachen, wat ech, wat da drop steet. Stéi op a streck dech fir mindestens 10 Minutten, 10 Sekonnen, pardon, 10 Sekonnen. Streck mech fir 10 Sekonnen. Oh. Okay. Gutt, okay. An da kënne mer weidermaachen. Hm? Okay. An da komme mer hei, hei si K, dat ass eng Kontrollstatioun, do muss ech erëm eng Kéier kontrolléieren, éier ech weidergoen, muss ech kontrolléieren, Cheveux, oh ech hunn et vergiess, ech hunn vergiess wéi et ass, ok, dann, ech weess net méi genau wéi et war, da muss ech erëm zréckgoen bei den Iesel an ech muss do nach eng Kéier léieren. Déi aner kënne weiderkommen. An hei muss de nach eng Kéier kucken, ob s dat verhal hues. Da gees de erëm weider. Hei muss ech erëm eng Kéier Apprenti, Léiermeedchen. Ok, ech hunn dat verhal, da ginn ech weider. An dir kënnt erëm esou heihinner, ne? Ok, da kënnt den heiten erëm dohinner. Cheveux, Hoer, ok. An da kommen ech erëm bei d'Ereigniskaart. Hei ass eng Klamer drun. Do muss ech erëm eng Ereigniskaart huelen. Du däerfs bei enger Kaart een anere froen. Dat heescht, wann ech eng Kéier bei eng Kontrollstatioun, ech weess eppes net, do da kann ech en anere froen, ob deen dat Wuert nach weess. An da brauch ech net op de Start ze goen, wann een aneren dat weess. Dat ass e Joker. An déi kann, déi Kaart kann ech dann halen. Ok, an dat geet dann ëmmer esou weider, bis mer zum Beispill hei bei déi, do gëtt nach eng Kéier, awer hei ass e Bonus, pardon, do, wann ech hei op dësen hei kommen, dat ass e Bonus, wann ech dohinner kommen an ech weess dat Wuert nach ëmmer, dat heescht, do kréien ech e Stéck Schokola, wann ech e klengt Kand wier. Hei ass déi lescht Kontrollstatioun, wann ech hei nach ëmmer weess, Da kënnt den, da kann ech déi hei erausleeën hei an dann, dat weess, da weess dat, dann huet dat doten hunn ech dann gutt geléiert. Dat heiten ass e Spill, do léiert e gehiergerecht, well esou hin an hier geet, dat ass vun enger Säit op déi aner Säit, dat ass gehiergerecht. A wa mer do hei ukommen, da si mer zimlech sécher, dat dote Wuert hu mer da geléiert. Ech wënschen Iech vill Spaass beim Léieren a beim Spillen.